Nabonchauvin jingkah pha, tu jingkah khovah melhoi tah eimosah uva hatchungnung pen Pathen kathangvah in ahi. Tua kaumna mun hi Theimol sahlang peh Salbung ahilouleh Koite a patna ihin touvet le leiset sanpeh pu kimuna lhanglang khota hi amol, leiset kichonna laitah hi kadin ahin. Tuni hin kachate hon sunrise, sunrise atiuvin. Sunrise mun ve dinga chu amaho bouseh lhadoh sanga tia kakilhonpi ahin. Hilang peh khu parking ahin. Parking khel lam peh a keiho hi kahung beuva, sao thimpi kahung beuva, mi lhomna langa kahung u ahin. Parking jong chu full jeng, gari khamna ding aumlou. Houin kai ahilouleh khompi lhun kim ni bang jeng, mi atam atam jeng ahin. Tuni phatna, tu jingkah phatna, devotional sermon a kahin seinom chu hileh, Jacob bung 1 chang 14 khun, mihem kiti, mi kiti hi ama ama lungngaichat thil in aloilutna alheplhah a, ajollhah a lhepna chu ji ahi, atin. Lhepna kiti hi ithanopna lampang hin lhepna eipuilut ahi ti chomcha kahin seinom in ahi. Ichate ho khovah masanga kithou a, hichan gam peh a hi nu le pa jaolou a acheu hi kagel le kidang kasa in. Hiche hi amaho hi aseu ve katina chu hipon, nu le pa jaolou a, thil dang dang a nu le pa toh kilhonna hilanga achang a ilhah pau jong hi ngaito khamset ahin. Tuni hilang chu kaseinom pon, chate ho lekha sim dinga jong kisolbut lou, houin kai dinga jong kithobut lou, ilam ilam a lunglutna neilou, thasetna dimset ho jong tuni hin hilanga hin ajang atol lehna ache pau hi alunglut nau le athanop nau chun akaidoh uva, athodoh uva, khovah masanga imu lou leu a hilang hi ajon u ahi ti kaga seinom ahin. Hijeh chun tuni hin, tu jingkah phat hin, nu le pate ho, chate ho koi hijongleu hen, tehse hon tui thim tui a athin, thing thim thing a athin, mei a hang mei a athin, gam a hang gamlah a athi, ati hi ana geldoh kit u hitin. Ithanop louna le ilunglut louna ahi lhepna kichu lou ahi. Hia tunia hi nalunglutna pentah, nathanopna pentah chun, hiche chun napuimang thei, lhagao hinkhoa napuiset thei, napuimang thei ahi ti hi avel in geldoh kit u hite. Ipi ham nathanopna, tuna hi nathanopna chu Pathen thu toh kitoh hinam, nalunglutna chu gospel kipana thupha toh kitoh hinam, ti hi geldoh u hitin. Kei jong kahi, aseipa kei jong kahi. Kei hi thingtah sea chu kakiphatsena hipon, kalunglutna hi Pathen thu ahin. Pathen thu a kalunglut vanga chu Pathen thu jinga jong hi akah kah le, iham khat, ipohnat behseh le, itiham lunglut behseh jeh a, ilunghanna le lhasetna jong um thei ahin. Hiche chu Pathen thu a lunglut tahbeh ho jong chu, ipi ham Pathen lhagao puihoina kichan lou le, mihem lunggel pa ahilou le pohnatna pa hin ipuikhel thei nalai ahin. Hiche jouse chungchona tahsa lunglutna nei ho, tuni hilanga hung ho chate ho hi veleu chun kidang a kidang ahin. Amun kaga phah a chu katija behseh, tam kasah behseh ahin. Hia chu ichate ho hi alunglut nau hin apuimang jiu ahi. Tunin nachanu nachapa ipi a lunglut nam? Alunglutna laitah a chu ama dinga alhahmangna thei hijeh a chu, hilaitah a chu chih thei ding ahi. Nu le pate ho jong nalunglutna laitah a chu, nathanopna laitah a chu nanga dinga nachekhelna hiding ahijeh a chu, tu jingkah phat hin Jacob in ana sei banga chu, mi hi alunglutna, ilunglutna cheh uva kivenga, ilunglutnau hi Pathen thu toh kitoh nam ti khol jinga, tu jingkah phat na kalunglutna, nalunglutna hi Pathen thu toh kitoh hinam ti avel a geldoh a kisudih dingin, i Pau Pathen phatthei eiboh peh tahen, kakipah e.